Buenas tardes, buenas noches, buenos días, depende de la hora que estén viendo este tutorial. Mi nombre es Santo Gallardo. Es un placer saludarle después de mucho tiempo que no subía videos. Bueno, era porque estábamos un poco atareados en trabajo. Bueno, y no había podido subir videos. Y también se me había dañado lo que fue el celular. Bueno, el día de hoy les vamos a enseñar. Este equipo no encendía. El equipo es un Sony Genesis modelo GTR33, cuyo problema era que no encendía por causa de daño en la fuente. Lo que hicimos fue revisar todo lo que fue la etapa de la fuente completo. La revisamos todo lo que está aquí, toda la fuente la revisamos, e encontramos de que este autocoplador se encontraba en fuga o dañado, pues, o en fuga o con problemas de que no medía lo que era. Bueno, les voy a enseñar cómo encontré este dispositivo dañado y cómo pueden resolver si en caso dado estén revisando un equipo y que no encienda y tenga problema en el autocoplador. Les voy a enseñar cómo revisarlo. Bueno, el día de hoy, como les decía, voy a enseñarles cómo medir un autocoplador dañado. Él solamente debe medir un solo lado. Este lado mide bien, como un lado abierto, pero en el otro tiene que medir como infinito, así. Bueno, ahí mira, ahí está la falla, ¿eh? Él no debe medir así. 0.133, no debe de medir así. Y si volteamos las puntas, tampoco debe de medir así. Así que este autocoplador se encuentra en fuga o totalmente dañado internamente. Bueno, aquí les voy a enseñar uno que está en perfectas condiciones. Como pueden ver, este es el que está dañado. Vamos a medirlo. 1.33, volteamos. Y 1.33. Esto no debe medir así. Ya esto tiene problema internamente. Vamos ahora a medir uno que está en perfectas condiciones. Por un lado no debe de medir y por el otro debe de medir. Así es. 1000.032. Ahí está un autocoplador en perfecto estado. La volteamos y no debe de medir nada tampoco. ¿Están viendo? No mide nada, mide infinito. Esto es cuando un autocoplador está en perfecto estado. El que está acá, la matrícula es un 2561A. Es la matrícula. Serie LX110, pero eso no importa. Si no tienen el 2561A, lo pueden reemplazar por un PC817 y les va a trabajar bien. Bueno, este fue el video de hoy. Espero que haya sido de apoyo para su conocimiento. Quería enseñarles esta falla sencilla de cómo resolver estos equipos de la nueva generación y cómo solucionarlo pues con un simple autocoplador que es el GTR33. Y cuando está armado lo voy a armar todo y les enseñaré cuando ya está el equipo funcionando para que vean que quedó todo bien. Bueno, esta reparación y que le haya aportado a su conocimiento algo grande. Ok, chicos. Bueno, como pueden ver, amigos, ahí lo tenemos sonando. Ya lo quito porque después... Bueno, aquí lo ven, amigos, ya funcionando el equipo, tirando, sonando, y nada más falta cerrarlo, darle una limpieza y listo, pues quedó el equipo ya funcionando. Espero que les haya gustado este video y suscríbanse a mi canal, denle un like para que me apoyen y seguir subiéndole más videos
Así que bueno, ha sido un placer.